To pini puthot neli dak Duarbagori APHLC IT cell ahin pen puthot pini labangso achatai along kevangthu abangke pini Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang Council kechari atum aphansi neli labangso aputhak pini ke ningjeji pusi neli labangso achatai along vanglo. Patumi abangke keche kebe atum pini Tuliram Ronghang aphan kether haidet ke pini Karbi Anglong arat atum kopisi mandetlo ma, lapen kevir ko-an angdeng nanglitanglo ma, labangso aputhaksi neli rat atum pen labangso alam paklanglo. Lasi pini kaningje abangke pini Karbi Anglong Autonomous Council kechari CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong kedo atum aphansi neli labangso achatai along pen pini kaningje ponji aphansi labangso achatai along neli vanglo. Neli alanglitum aphansi ningjeji che Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong. Pini neli kaningjeji abangke ladak ilitum Autonomous Council kechari Tuliram Ronghang aphan lapen Team Karbi Anglong atum aphan. Lapen pini BJP along IT cell atum aphan lapen spokesperson Laichan Engleng aphan. Lasi nanglitum non BJP asorkar nanglitum ingtang kring kachirip ahut nanglitum lapu-anvetlo ma? Nanglitum aphan patumidik Paipai 22 Bengali atum ingdeng 27 kechok labangso ketalon ahut pini CEM Tuliram Ronghang aphan parlukrak ta netum jakong do lapen non kepasutu tukji aphan ta netum jakong do pu lapu-an nangkeningjedet ke nanglitum kopilo kachematha? Pini kopilo nangtum Karbi Anglong aphan nanglitum labangso aputhak kachethanpo? Pini nanglitum aphan nangpahai nangji pu rat atum nanglitum aphan nangpahailo. Pini nangtum council ingni longlo. Pini council ingni longlo, rat ajakong nanglitum along dolo. Tuliram Ronghang aphan rat niti pini alangli along dolo. Setame pini keche kebe Karbi Anglong kedo atumsi pini rat ajakong kedotang lapen rat alang along kedo pen ajoksi la Autonomous Council along setame Chief Executive Member alangli labangso a council along charilo. Lapen pini CEM, EM, MLA, MP pini ladak rat ajakong longpetlo. Pini nanglitum aphan nangchodirak un-edet nangji apotlo. Pini nangtum aphan nangchongthui un-edet nangji apotlo. Pini nangtum aphan nanglangplot un-edet nangji apotlo. Pini nangtum aphan nangpalangrop un-edet nangji apotlo. Pini nangtum lo det longri kerai nangji atumlo. Pini Karbi atum aphan hotur kapejokdunji abangke nanglitum henlo. Lapen Karbi akhei aphan kepavir amonit aphan nepchek nangji, kangsai nangji, la rat ajakong ta dolo. Pini Karbi Anglong atum aphan, Karbi arat atum aphan kepalanaji, Karbi arat atum aphan keparaikomji aphan, ahoi adui keparaikomji aphan, bang keche kebe atum ladak bangso District Council along mate Karbi Anglong nangkepajulumdetji aphan nanglitum keraikom atumlo. Setame kedamtang arni Paipai tarik 22 arni abang ladak Bengali atum ingdeng 27 kechok arni abangke inut Dipok Dey pu amonit abangke pini nanglitum aphan kopi apotsi Tuliram Ronghang aphan ke netum pasuntuk ta un, lapen parlukrak ta un, lapen parlukrak pen ako pasuntuk ta un. Laso aputhak nangkeningje haidet ke kopi apotlo? Alangtum Karbi det ke labangso a council along alanglitum kethe keding chepaman un-e. Netum jongsi rapdunde lapen netum jongsi pidunde pute lake chepaman un-e pu alanglitum chini pamelo. Alanglitum population alangtum aphai Karbi pen apar chelong pamelo. Pini Karbi atum a-population kekom hek pu alangtum chini pamelo. Lasi alanglitum dak Karbi Anglong si kadokave voter list ID, electoral roll pen alangtum si aphai ke-ong munak pu alangtum chechini pamelo. Lasi Karbi Anglong la council kechariji aphan ke Tuliram Ronghang aphan ke non amat netum pasuntuk ta un lapen netum ako parlukrak ta un. Lapen alangliphan parlukrak pen ako netum pasuntuk ta un pu alangtum kebekdut alam abang ke lalo. Lalo pulote netum Karbi atum ke chematha nangpo, netum ke lata ingdeng isi ke akevir abang nangtheklonglo. Akavelo pu nangtheklonglo. Alangtum un-e pu nangtheklonglo. Netum aphan nangchohai un-e. Lapen netum aphan nangparem un-e. Lapen netum aphan nangchesong haihe. Lapen nangchesong thekthe pu alanglitum chini pamekalo. La kopi apotlo ma pulote, hala open for all seat kep keche kebe atum aphan kipidet pen ajoklo. Open for all pu kachetokdet pen ajoklo. Lapen ladak Karbi Anglong along kedamtang Guwahati High Court pen tame namethang le council along aron selamoi pu labangso case ke haidetlo. Nangtum damnon, chiklo jon throk lote nangtum labangso alam aputhak aron kaseselam nangtum chepatangoi. La-an ajakong ta nangpilo sitame, kopi apotsi non Tuliram Ronghang atum kopi apotsi Team Karbi Anglong atum pen assembly dora chingvaira labangso a voter list lapen labangso council kaseselam aron kopi apotsi cheselam thekthedetlo. Laso kacheselamle pen apotsi nanglitum bang alam karju keche kebe atum aphan kaphere pen ajoksi nangtum aron selam thekthedet. Apak ta nangtoi abang avelo. Ladak Sixth Schedule area along abang ke ilitum methang council along aron cheselam longlo pu aron ke abang ke itum aphan nangpelo sitame nanglitum keselamdedet ajoksi non lapu anta rat aniti ajakong kedotang lapen rat nangpahaitang amonit ta nanglitum aphan nangkether haidetlo. Lapen ladak council along kopi apotsi netum ta nangdodun long nangji, lapen netum Karbi Anglong longle phelang nanglongdun nangji, lapen netum aphan ta dak pen asontin tame netum aphan aphan nangpi nangji pu kopi apotsi nangkepu haidetlo. Labangso nangkepu haidet ke hala open for all seat kep kachetok dokok pen apot. Laso pen apotsi je ladak ke open for all pulo. Alangtum labangso aron ateng pensi ningjelo je ladak ke Karbi Anglong ke labangso a district council ke Karbi atum aphan chot kali. Lake kadokave akhei Hindi non, Bengali non, Bongali non, Adivasi non, Garo non, ajat akhei non, Bangladesh non, kadokave akhei tame dak Karbi Anglong aphansi lake council ke nangkekimpilo pusi alanglitum labangso aputhak media along ningjedaklo. Lasi Tuliram Ronghang la matha pame non kali le pute nangphan nangpasuntukji pu anta nangketherlo. Kopi apotlo ma pulote lake open for all pu nanglitum Autonomous Council kechari non Tuliram Ronghang atum nanglitum kachetokdundet pen apotlo. Pini council kechari atum labangso open for all seat kep labangso kachetokdet pen ajoksi laso alam ke bang nangkeningjelo je Karbi Anglong ke netum ladak ke ajat ta nanglong nangji, longle phelang pen chenglok lapen ladak bipar baha pen chenglok, council along an sitame latum election kejok lapen chenglok sitame latum lapen council kili along tame nangchepatidun long nangji pu laso halabangso aputhak alam angkung halabangso aronsi bangke nangkeningjelo. Lata isi la open for all lapen seat kep chetokdet pen ajok ta pini akevir thepiklo, non pini nangplenglo. Lasi non la Team Karbi Anglong atum aphan neli labangso achatai along pen neli Duarbagori APHLC IT cell pen kipuji abangke nanglitum aron keselam thekthe, aron keselam haihe alelo. Pini nanglitum aphan nangpasuntuk ta un lapen nangparlukrak ta un lapen nangkaparlu pen ako nangpasuntuk ta un pu nangningje ke. Pini kopi apotlo ma pulote lake nanglitum aron keselam thekthe apotlo. Pini APHLC asong abangke lahenlo kaita puverlo. Council asor aron selam oi. Aron jongsi selamlo pulote APHLC ke nelitum alangtum aphansi ho-or pidunji pu nelitum ningjelo. Lake Sar J I Kathar lapen APHLC a-leader atum kaiketa social media along ningje konglo. APHLC kedoji mata akam avelo, jongsi Pini council atum jongsi aron selamlo pulote pu kaiketa thanlo. Tangte APHLC atum akemang hingno dak ma? Komat aphansi chesonglo ante? Karbi akhei aphansi chesonglo mati de, council along aron selam oi, non ason athak bang nangkelang plot longleji aphan. Non ason athak itum alongri adet nangkacheraidun longleji aphan. Council kilit along election nangpathurdun longleji aphan. Keche kebe atum vote nangchejok longleji aphan. Laso aputhaksi APHLC atum akemanglo. Article 244A, pini A nangtokpi-etlo. Article 244 along sitame A nangtokpilo. Sitame labangso apot tame pini anta implement thekthedet. Labangso implement lo pulote, lapen council along voter list aron selamlo pulote, keche kebe atum voter list pen ingthanlo pulote, trading license pen ingthanlo pulote, pini patta pen ingthanlo pulote, pini election pajok longledetlo pulote, tribal atum an, inglong aso akhei an atum jongsi voter list along, council kilit joklong chot pulote, APHLC ke kedoji mate akam avelo. Kaiketa thanlo ke. Sitame klem thekthedet apotsi pini APHLC atum sorkar chari long nangji pu kaiketa abatai tin council kilit along sitame, abatai tin MLA kilit along sitame, MP kilit along sitame, rat along jakong chohanglo. Pupe tini rat along jakong chohang akam ave, nanglitum Team Karbi Anglong atum jongsi labangso aron selamdet pu asonte, pini nanglitum aphan, Tuliram Ronghang aphan ke parlukrak ta un, pasuntuk ta un pu nangther longledetji apotlo. Pini netum aphan longle nangpi nangji. Pini netum aphan ta aphan kelong arai do nangji pu nangningjejedetji apotlo. Seta kopi apotsi nangningje ma lake council aron selamledet apot apotlo. Pini keche kebe atum aphan voter list pen ingthanthedet apotlo. Pini patta pen ingthanthedet apotlo. Pini trading license pen ingthanthedet apotlo. Pini patta pibom, pini trading license pibom, pini council kilit along sitame nangpachejok longbom, lapen election nangpajok longbom. Lahenlo bang ke nangpulo je, alangtum ke India democracy aron ateng pensi bang nangpulo je, netum jongsi alangphan paremji pute netum ning isipet pete parem un. Athe netum population alangtum chechini pamelo. Karbi atum a-population ko-ansi ikom abang chini pamelo. Lasi alangtum aphan parem un, Karbi atum jong hele alangtum cherap sitame, alangtum jong hele election pathu sitame, latum nanghai un-e pu alangtum chini pame kalo. Laso apotsi bang ke la-an ta nangningje haidetlo. Lasi laso athana nangpachedan longledetji aphan abang ke netum APHLC asong pen ke pulo, ladak council along aron selam oi, voter list aron selam oi, keche kebe atum aphan voter list pen ingthan oi.